Mi estas sendependa verkistino, kaj kiam mi diras sendependa, mi nur uzas mojosan manieron diri nekonata. Mi verkas mallongajn hororantologiojn, kaj mi publikigas ilin ĉe Amazono. Estas bone ke mi havas veran laboron, ĉar tute ne eblus vivi nur per verkado. Ĉiuokaze, en la lastaj multaj monatoj, mi koncerbumis manierojn pliigi mian enspezon. Kaj subite, meze de la nokto, ĝi venis al mi, artefarita intelekto, nomata ChatGPT. Mi povus igi ĝin verki rakontoj por mi. Poste mi metus ilin en libron, dirus ke mi verkis ilin kaj jen tuja mono. Mia unua enigo estis tre vaga. Skribu hororrakonton. ChatGPT donis ion tre generalan, sed estis verdire pli bone ol kion mi atendis. En maluma ŝtorma nokto, Sara sidis hejme sola. Subite, ŝi aŭdis frapon sur la porto. Ŝi malfermis ĝin kaj trovis viron starantan sur la verando. Io pri li misiris, kaj ŝi rimarkis ke estis ĉar li ridetas tro larĝe. Mi ne enuos vin per la tuta rakonto, sed resume la viro eniris la domon, la lumoj estingiĝis en oportune ĝustmomenta elektroperdo, kaj poste li mortigis ŝin. Ne sufiĉe bone, sed ankaŭ ne malbonege. Do mi decidis provi denove, kaj esti iom pli specifa kun mia enigo. Skribu hororrakonton pri duoblulo. En maluma kaj ŝtorma nokto, juna virino nomata Emilio spektis televidilon hejme sole. Ŝi aŭdis paŝojn ekster la fenestro. Kiam ŝi turniĝis, ŝi vidis virinon rigardi en la fenestro. Tamen, la virino aspektis ĝuste kiel ŝi, escepte de la sanga tranĉo sur ŝia kapo. Mi legis kaj ekridetis. Tio ne estis nur bona, estis bonega. Koro-kurigaj scenoj de la duoblulo sekvanta ŝin tra la domo, fina intrugturniĝo kie la vundita duoblulo venis fakte por averti la ĉefrolulon pri ŝia estonta morto. Tio estis pli bona ol io ajn, kion mi skribis. Mi alportis la rakonton al nova dokumento ĉe Vorto, kaj redaktis ĝin. Poste mi afiŝis ĝin ĉe ĉiuj miaj sociretejoj, kaj ĝi eksplodis. Sukceso. Mi gajnis 2000 novajn sekvantojn. Miaj vendoj iris tra la tegmento. Amazono donis al mia libro la etikedeton unua ĉe plej vendataj en hororantologioj. Tiu nokte, kun glaso da vino enmane, mi iris reen al ChatGPT. Mi malfermis mian dokumenton de ideoj, el kiuj restis tie dum jaroj, kaj komencis rapide kopialglui ilin al la babilejo. Ajna rakonto, kiu estis iom deca, iris rekte al la atendovico. Sed poste aferoj iom strangiĝis. Mi enigis: skribu hororrakonton pri timiga monstro, kiu loĝas en la kelo. Anno ĉiam timis la kelon. Estis ĉiam mallume tie, kaj estis multaj araneaĵoj. Ŝi ĉiam petis panjon kaj paĉjon iri en la kelon por ŝi. Sed ununokte ŝiaj gepatroj estis for. Ŝi tro hontis por peti sian vartistinon. Do, kiam ŝia ĉielarka pilkon ruliĝis laŭ la ŝtuparo, ŝi decidis malsupreniri tien mem. Mi ĉesis. Mi havis ĉielarkan pilkon, kiam mi estis infano. Ĝi estis unu el miaj plej ŝatataj ludiloj. Kaj estis nokto, kiam ĝi ruliĝis en la kelon. Nenio okazis, ne estis monstro tie, sed estas ankoraŭ timiga okazaĵo, kiun mi bone memoras, 20 jarojn poste. Nur koincido, mi diris al mi mem, prenante longan gluton de vino. Mi generis 15 rakontojn ĉi-punkte, sekve estus koincidoj. Sed tamen ChatGPT ŝajnis ĉiam iri al neklara vojo.
Kial ĝi dirus ĝuste ĉielarka pilko? Tio estis strange tre specifa detalo. Mi iskuis la kapon kaj enigis alian tekston. Skribu hororrakonton pri iu kiu vidas ion teruran per sia sekurkamerao. Johano instalis sekurkameraon apud sia ĉefpordo por sia propra sekureco. Unu nokton li estis vekita je la 3:24 de sciigo de sia poŝtelefono. Kiam li malfermis la kameraan fluon, li vidis maljunulinon en blanka robo starantan en sia antaŭa korto, proksime de la malnova puto. Mi havis malnovan puton en mia antaŭa korto, unu el tiuj ŝtonetaĵoj kaj pinta tegmento. La domo estis malnova kaj ĝi estis ĉi tie kiam mi aĉetis ĝin, eĉ se la puto mem estis plenigita antaŭlonge. Mi plu legis, sed neniu alia detalo kongruis kun mia domo. Mi eligis trankvilan spiron, poste faris la sekvan enigon. Skribu hororrakonton pri virino kiu estas vizitita de venĝema fantomo. Sed la vortoj kiujn ChatGPT montris malvarmigis mian sangon. En malluma ŝtorma nokto, Venuso estis hejme sole, legante libron. Ĝi uzis mian nomon. En ĉiuj aliaj rakontoj ĝi uzis komunan nomon: Saro, Emilio, Johano. Mi retenis mian inspiron dum la vortoj aperis, unu post la alia, sur mia ekrano. Ŝi ekdormemiĝis, sed tiam ŝi aŭdis bruon veni de sia ĉefpordo. Ŝi streĉis siajn orelojn, atendante frapon, sed nenio venis. Mi prenis la glason da vino, miaj manoj komencis tremi. Mi trinkis. Devas esti nur la vento. Mi murmuris al mi mem. La sekva frazo aperis sur la ekrano. Venuso pensis ke estis nur la vento, sed ne estis. La glaso falis de mia mano. Ĝi frakasigis ĝis milionoj da pecoj, kaj malhela vino fluis trans la linoleumo kiel sango. Fek! Mi prenis tukon de la kuirejo kaj eksorbigis la malordon. Nur alia koincido. Estas tio kion ĉiuj hororrakontoj diras kiam estas stranga sono. Devas esti la vento, devas esti doma aranĝo kaj tiel plu. Se estis nur tio, eble mi povus min konvinki, sed la ĉielarka pilko, la malnova puto, mia nomo. Mi rigardis supren de la purigado, mia gorĝo seka, kaj legis la sekvan alineon. Dum Venuso purigis la vinon kiun ŝi verŝis, ŝi aŭdis la sonon denove, pli laŭte ĉifoje. Mi eksaltis. Miaj manoj tremis dum mi prenis la malsekan tukon. Saluton! Mi vokas. Mia voĉo erranta en la malplena domo. Neniu respondo. Mi ekstaris kaj rapidas al ĉiu pordo, certiĝante ke ĉiuj estas ŝlositaj. Poste mi kontrolis la fenestrojn. Anhelante, mi revenis al mia tekokomputilo. Venuso certiĝis ĉu ĉiuj pordoj kaj fenestroj estis ŝlositaj. Sed estis tro malfrue. Mi rigardis kun teruro al la ekrano. Mia koro batadis. Ĝi jam estis en la domo. Mi kaptis la tekokomputilo kaj rapidis laŭ la koridoro, enŝlosante min en mia dormoĉambro. Tio sonis kvazaŭ ĝi estis tuj ekster mia pordo. Mi malantaŭeniris de la pordo, ĝis mia dorso estis premita kontraŭ la fenestro. Kiam mi turnis al la malvarma vitro, mi vidis ion kio malvarmigis mian sangon. Estis tie maljunulino, portante blankan robon, apud la puto. Kaj tiam ŝi komencis marŝi al mi. Mi ekpanikiĝis. En kelkaj minutoj ŝi estus ĉe la fenestro, kun nur tiu glaso inter ni. Ŝi daŭrigis al mi en strangaj haltemaj movoj, kvazaŭ ŝi ne sciis kiel marŝi, kvazaŭ ŝi provis imiti homan movadon, kiel artefarita intelekto. La pordo tremis. Ombro aperis en la suba fendo. Ne.
mi turnigis, cae vidis la virinon con sia visaggio premita contra la fenestro. Ne maliunulino, sed virino, quiu aspectis giuste kiel mi, con sanga fendo sur la fronto, avertanta min per mia propria morto, giuste kiel raconto. La pordo tremis de nove, cae mi imagis la viron con la tro larga rideto exterre. Mi pardonpetas, mi diris, mi pardonpetas. En la lasta freneza provo savi mian vivon, mi captis mian coputilon cae ferimis ChatGPT. Cae, simple tiel, la bruado cesis. Mi cauris cae rigardis la fendon sub la pordo. Neniu ombro. Mi iris al la fenestro. Nenio. Mi collapsis sur la liton cae ekploris. Mi ne dormis gis tagigio, cae ciam la unuae radioi de sumlumo lumigis la solan spuron cium ili postelasis, maculon de malhela sango sur la vitro. Citio estu averto al vi. Ne usu ChatGPT au ainan artefaritan intellecton por scribi racontoin por vi. Saluton, mi estas Erikso. Se vi ŝatis ĉi tiun filmeton, ne forgesu lasi ŝaton ĉi sube kaj aboni la kanalon. Abonu la kanalon, ĉar tiel, kiam nova filmeto aperos ĉi tie, vi scios. Ĝi aperos al vi, kaj vi povos aŭskulti la plej novan rakonton. Ankaŭ konigu ĉi tiun filmeto en via sociretejoj, ie ajn vi volas. Ni plenigu Esperantujon per hororrakontoj. Mi volas danki al miai patronoi pro la tre grava subteno, kaj danki al vi pro spekti ĝis nun. Ĝis poste.